kwezi guheze haragiyeho itegeko nshikiranganje ritunganya neza ikigo Mizeviva kugira ngo dusubire tugihe agaciro duhe n'agaciro abakorera hajya bakore koko ibikorwa vyagenewe ikigo ndangakaranga ca Mizeviva kugira ngo tuvuze Mizeviva ibe Mizeviva dusangamo abanyamyuga ba mukerarugendo bashobora gusangamo bimwe abanyamyuga bahingura bashobora kubona impano z'abanyamyuga bo mu Burundi bagashobora no kuronka aho binezerereza no kuvuga ngo bagashobora no kuronka ibintu bishobora kubafasha mu mwanya baba bari hajya ndetse n'ibikoko bihari kagira ubunyabuzima. Rero itegeko nshikiranganje ryarasohotse kandi ndazi ko muri Mizeviva babikurikirana bivuga ngo ikigo Mizeviva ko turagitunganya gushasha kandi tukizera ko muri iryo tunganywa rishasha abanyamyuga bazoronka agaciro gahagije. Mbonereho n'akaryo ko gutera kamo kuko muri kijya kigo ca Mizeviva burya hariho ico novuga kabutike k'abanyamyuga ku ntara ni ukuvuga abanyabujumbura bafise ahabo abo mu gisagara ca Bujumbura bakagira habo intara yose irafise akaryango kabo ariko dusanga atabanyamyuga bava mu ntara zo mu gihugu hagati bitabira kuza gufata ico kibanza co muri Mizeviva kugira ngo bashobore guhanisha ibyo baba bahingura.